Salm 107. Laudait il Signôr, parcè che al è bon, parcè che il so bon cûr al è par simpri. Che lu disin ducj chei che il Signôr ju à sfrancjâts, chei che da strenta da disperazion a ju à riscatâts, e che ju à tirâts dongja da dutas las tieras, da soreli jevât e di là che al tramonta, dal miesdì e da tramontana. A torzeonavan pal desert, ta pustota, no cjatavan il troi viers di una citât popolada, plens di fam e di sêt, a lava davant davôr la lôr vita. Ta lôr disperazion a àn berlât viers dal Signôr, e lui ju à liberâts dai lôr bredeis, ju à fats lâ par just troi, di mût che a rivassin intuna citât popolada. Che i disin gracias al Signôr pal so bon cûr, pas robas bonas che al à fat ai oms. Parcè che l'anima plena di sêt a l'à saciada, e l'anima plena di fam a l'à colmada di roba. Tal scûr e ta ombra da muart a eran sentâts, presonîrs dal aviliment e dai fiers, par via che si eran rivoltâts cuintri das leçs di Diu e a vevan butât da banda i conseis dal Altissim. Al era disperât tal aviliment il lôr cûr, a eran taì, tibiâts, cença nissun jutori. Ta lôr disperazion a àn berlât viers dal Signôr, e lui ju à salvâts dai lôr bredeis. Dal scûr e da ombra da muart a ju à fats saltâ fûr, parant in fruçons las lôr cjadenas. Che i disin gracias al Signôr pal so bon cûr, pas robas bonas che al à fat ai oms, parcè che las puartas di bronz al à crevadas e al à fruçonât i gatars di fier. A eran malâts par colpa das lôr malefatas. A eran tibiâts pai lôr pecjâts. Ogni sorta di spesa a faseva revoc a la lôr anima, e sul soiâr da muart ormai a si cjatavan. Ta lôr disperazion a àn berlât viers il Signôr, e lui ju à salvâts dai lôr bredeis. Al à mandada la sô peraula che ju à vuarîts, ju à tirâts fûr da busa par lôr za prontada. Che i disin gracias al Signôr pal so bon cûr, pas robas bonas che al à fat ai oms. Che i ofrissin sacrificis di lauda e che a contin ducj ingjonda las sôs voras. Chei che par mâr cu las nâfs a navigant e chei che a trafican su las grandas agas, chei sì a àn vioduda las voras dal Signôr e ta profonditât dal mâr i siei spiei. Cuntun so ordin al à fat sbuereâ un aiarat di tampiesta, che las ondas dal mâr al alçava. A lavan sù fin in cîl, fintramai tas sfondaras a plombavan. La lôr anima tal grant afan a penava, a clopavan, come cjocs a triculavan, no jur zovava dut il lôr mistîr. Ta lôr disperazion a àn berlât viers dal Signôr, e lui ju à fat saltâ fûr dai lôr bredeis. Al à cambiada la tempiesta in buerisina e las ondas dal mâr a si son bonadas. Viodint duta chê pâs, a si son emplâts di gjonda, e lui ju à menâts tal puart che a sospiravan. Che i disin gracias al Signôr pal so bon cûr, pas robas bonas che al à fat ai oms, che lu puartin ta assemblea dal popul, tal consei dai anzians che lu laudin. I flums intun desert al à mudât, e las nassinças das agas in tiera arsinida, la tiera buina in salina, par colpa di chê int che a era trista. Daspò al à tramudât tun lâc la tiera deserta e la tiera arsinida in nassinças di aga. Al à menât a vivi aì ducj chei che la fan a pativan, e lôr a àn tirât sù una citât par sistemâsi. E a àn semenât cjamps e plantâts vignâi, e a àn cjapât sù un disorden di roba. Ju à benedîts, e si son moltiplicâts che mai, e no àn fat calâ il numar das lôr bestias. Cul timp a si son ridusûts in pôcs e tribulâts par sclavitût, malans e disgracias. Lui al buta sui potents la vergogna e ju fâs storsionâ intun desert cença sortida, ma al tira sù il biât ch'a si dispera, e come trop di pioras a fâs cressi las fameas. I juscj ch'a cjalint e si 'nd alegrint, cu la cuâl che i triscj a àn di sierâ la bocja. Cui aial tant sintiment di cjalâ chestas robas e di capî dut il bon cûr dal Signôr?